13:1. In Cebuano version, Hebreo 13:1. Himowa nga ang bugmag sa mga igsoon makapadayon, Hebreo 13:1. And in Tokpisin version or in Papua New Guinea language, Hebrew 13:1. Larim like him true, bilong brata, I can stop yet, Hebrew 13:1. And in Tagalog version, Hebreo 13:1. Mamalagi nawa ang pag-ibig sa mga kapatid, Hebreo 13:1. Salamat sa Diyos. Memorization Challenge Day 103 Omega Did You Bible Verse of the Day Hebrews 13:1 In Pampango Bible Hebreo 13:1 Pasulungan yu ing pamikakalugod yu bilang mikakapatad kang Kristo Hebreo 13:1 And in Spanish version Hebreos 13:1 La caridad de la hermandad permanezca Hebreos 13:1 And in King James Version, Hebrews 13:1. Let brotherly love continue. Hebrews 13:1. Thanks be to God po. Hebreo 13:1. Himowa nga ang bugmag sa mga igsoon makapadayon, Hebreo 13:1. And in Tokpisin version or in Papua New Guinea language, Hebrew 13:1. Larim like him true, bilong brata, I can stop yet, Hebrew 13:1. And in Tagalog version, Hebreo 13:1. Mamalagi nawa ang pag-ibig sa mga kapatid, Hebreo 13:1. Salamat po sa Diyos. Day 103. Omega Did You Bible Verse of the Day. Hebrews 13:1. In Pampango Bible, Hebreo 13:1. Pasulungan yu ing pamikakalugod yu bilang mikakapatad kang Kristo. Hebreo 13:1. And in Spanish version, Hebreos 13:1. La caridad de la hermandad permanezca. Hebreos 13:1. And in King James version, Hebrews 13:1. Let brotherly love continue. Hebrews 13:1. Thanks be to God po. Day 103. Omega Did You Bible Verse of the Day. Hebrews 13:1. In King James Version, let brotherly love continue. Hebrews 13:1. And in Spanish Version, Hebreo 13:1. La caridad. Day 103. Omega Did You Bible Verse of the Day. Hebrews 13:1. In Cebuano version, Hebreo 13:1. Himowa nga ang bugmag sa mga igsoon Omega Did You Bible Verse of the Day. Hebrews 13:1. In Cebuano version, Hebreo 13:1. Himowa nga ang bugmag sa mga igsoon Floats like a swan, grace on the water, lips like sugar, lips like sugar.